Waouh, quelle journée! Oh, et d'abord ce restaurant sur la baie, et toutes ces pièces, et ces trucs! Oh mince, moi qui croyais avoir des problèmes! Arrête ton marathon! Ouais, travaille-le au cœur, ma sœur! Je ne savais pas que faire une fugue était aussi amusant. Oui, on est deux alors. Merci, Meg. Oh! Ne me remercie pas encore. Ah! Oh, attention! Désolée. Oh, ma cheville. Ah oui? Peut-être que tu devrais t'asseoir un instant. Alors, est-ce que tu as aussi des problèmes avec ce genre de choses? Je parle des chevilles. Non, aucun. Aucune faiblesse? Jamais, jamais. Aucun genou qui se déboîte ou casse? Non, je vais bien, je me porte comme un charme. Oh, super mal, tu es parfait. Merci. Oups. Je la trouve mieux comme ça. Oui, c'est vrai. Meg, quand j'étais petit, j'aurais donné n'importe quoi pour ressembler au commun des mortels. Tu voulais être mesquin et déloyal? Tout le monde n'est pas comme ça. Si, hélas. Toi, tu ne l'es pas. Tu ignores tout de moi. Tout ce que je sais, c'est que tu es la plus surprenante personne avec une entorse qui m'était donnée de voir. Meg, quand je suis avec toi, je me sens moins seul. Quelquefois, c'est mieux d'être solitaire. Que veux-tu dire? Personne ne peut te blesser. Meg, je peux te jurer que jamais je ne te ferai de mal. Moi non plus, je ne veux pas te faire de mal. Je t'en prie, s'il te plaît, fais-moi plaisir. Arrêtons ça, tu veux. Avant. Hé, hey, vous deux! Ça suffit! On ne joue plus! La partie est terminée! Je t'ai cherché dans toute la ville! On se calme, mon agneau! Tout ça est ma faute! Déjà sur ma liste, poulet! Alors n'arrête pas ton cas! Et quant à toi, pauvre pomme, tu vas aller comme un homme au stadium et accomplir en vitesse l'œuvre de ta vie! Maintenant, monte sur ce cheval! D'accord. Je suis navrée. Il s'en remettra. Allez, vol!